Nyob zoo, zoo siab koj nkag los saib thiab mloog TK Lee Channel. Zaum no kuv yuav los hais txog neej neeg xaus luag, lub npe hu ua Yuam Kev Tsev zaj ib. Xyoo puag dhau los no muaj ib pawg ntseeg Vajtswv nyob rau hauv nroog Saint Paul lub xeev Minnesota. Pawg ntseeg no yog ib pawg uas muaj tswv cuab coob dua lwm pawg. Pawg ntseeg no kuj muaj coob tus xib hwb thiab cov xib hwb nyias yeej muaj nyias tes hauj lwm kev qhuab qhia, pab thiab txhawb nqa cov ntseeg hauv lawv pawg ntseeg. Muaj ib hnub, tom qab lawv kev pe hawm Vajtswv rau hnub ntawd tag, muaj ib tug tswv cuab txawm mus ntsib tus xib hwb uas saib xyuas cov ntseeg kev thov Vajtswv tom tsev, thaum muaj kev noj kev haus tom cov tswv cuab tsev. Tus xib hwb no nws yeej muaj ib pab tswv cuab, feem ntau yog cov laus uas txhawb nws. Txhais tias thaum twg muaj kev thov Vajtswv rau tom ib tug tswv cuab tsev twg, ces nws yeej tsav pawg ntseeg lub tsheb loj uas thauj tau li 20 tawm leej hauv, coj lawv nrog nws mus txhawb yim tswv cuab uas thov txog kom mus txhawb ntawd. Tom qab tus tswv cuab muab nws chaw nyob thiab teem tus xib hwb rau thaum tav su hnub Saturday yuav los tom ntej no, ces nws hais ntxiv rau tus xib hwb tias nws yeej yuav ua ib pluag mov noj thiab vim nws muaj ib tug ntxhais kawm tiav college los, es nws ua rooj mov ua tsis tsaug, kom tus xib hwb mus pab coj pluag mov. Dhau ntawd, tus xib hwb no thiaj hu rau nws pab tswv cuab uas pab nws ntawd kom npaj tuaj lawm tim lawv lub tsev pe hawm Vajtswv li thaum 10 teev sawv ntxov hnub Saturday yuav los tom ntej, kom sawv daws tuaj rau tid, mam li koom nrog nws caij lub tsheb loj mus lawm tim tus tswv cuab lub tsev. Thaum lawv npaj tau thiab caij tsheb mus ntawm tsev pe hawm Vajtswv mus lawm tim tus tswv cuab lub tsev, tus number lub tsev uas tus tswv cuab sau rau xib hwb yog 732. Nyob hauv plawg noog mas kev los kev ntau thiab sib cuam tshuam ntau. Tus xib hwb ua tus tsav thiab tsav mus txog txoj kev ces lawv txawm saib cov tsev cov number mus lawm xwb. Kwv yees li 11 teev tawm me ntsis sawv ntxov lawv mus txog tim ib lub tsev, tus number yog 723, thiab tib lub sij hawm ntawd muaj neeg coob coob nyob sab nraum zoov ntawm lub tsev ntawd. Tus xib hwb txawm muab lub tsev tus tswv cuab sau rau nws tus number los saib, cas tsis yog. Txoj kev yeej yog lawm tab sis tus number tsev yog 723, ces xib hwb txawm xav tias tej zaum tus tswv cuab sau yuam kev rau nws xwb. Li ntawd ces tus xib hwb txawm xav tias yeej txog lawm, vim tias feem ntau Hmoob muaj kev noj kev haus mas yeej muaj neeg nyob sab nraud sab hauv nyob qab vaj tsib taug pawg lug li. Xib fwb txawm nres tsheb thiab tag sawv daws txawm nqis tsheb tawm mus hu thiab tua tes nrog cov nyob sab nraum zoov thiab tham pem li ub li no. Tus xib hwb xam npaum cas los nws xam tsis pom tus tswv cuab uas lawv mus cuag ntawd li, ces nws txawm mus lawm hauv lub tsev. Ho cov nrog nws mus ces tseem sawv pawg lug nraum zoov nrog cov sab nraud tham, vim tsis muaj tus hu kom lawv mus lawm hauv tsev. Nyob hauv tsev, xib hwb xam rau ub rau no, ces muaj tej rooj tej tog pav ua ke, muaj tag ntawd ntau ntau pawg lug puv tsev, tsis muaj rooj tog teeb ua pluas mov li. Muaj ib tug poj niam los ncaj ces tus xib hwb txawm nug nws tias, tus tswv tsev no puas nyob tsev lawm? Tus poj niam teb tias, tus tswv tsev tseem xa khoom lawm, nyiaj ib pliag nws yuav rov los txog. Lawv nyob ntev tsawv ces tus tswv tsev txawm caij lub truck los txog. Nws nres thiab nqis xwb, nws cov neeg nyob tos twb qhia nws tias muaj ib co neeg coob coob tuaj ntsib nws. Thiab tsis tag li ntawd los, cov sawv ntawm tej kuj qhia nws tias tus yawm uas pheej nug txog nws nkag mus hauv tsev lawm, ces nws txawm ncaj nraim los rau hauv tsev thiab. Pub siab tsawv tias muaj xwm txheej dab tsi li cas thiaj li lam muaj ib pab neeg cia li tuaj hauv nws tsev tuaj nrhiav nws. Nws nkag mus hauv tsev pom xib hwb, tab sis nkawd yeej tsis sib paub li. Ces tus tswv tsev txawm hu tus xib hwb thiab qhia tias nws yog tus tswv tsev no. Tsis tag li xwb, nws tseem hais rau xib hwb tias nws nyuam qhuav thauj khoom thawj lwm mus tim tsev tshiab, lawv tuaj txog ces nws thiaj tsis nyob tsev lawm. Xib hwb teb tias tsis ua cas, thiab txawm nug txog tus tswv cuab uas teem lawv tuaj koom rooj mov lub npe. Yawm tswv tsev xam thiab pheej xav ib pliag ces nws txawm hais rau xib hwb tias, nyob ntawm lawv ntu kev no, lawv ploj kev no, muaj peb yim Hmoob, tej zaum ntshe yog ib yim ntawm lawv peb yim no. Tab sis nws ho tsis nco tus tswv cuab ntawd lub npe thiab. Nws hais ntxiv rau tus xib hwb tias hnub no nws tshais tsev, nws thiaj hu kom nws cov tub nyab ntxhais vauv thiab kwv tij tus puav tuaj pab nws ntim khoom, pab thauj khoom thiab pab tu vaj tu tsev thaum lawv tawm tag lawm. Ces xib hwb txawm hais tias yog li ces ntshe lawv los yuam kev tsev lawm, es thov txim ntawm nws ntau ntau. Ces xib hwb txawm tawm nraum zoov. Tus tswv tsev tawm lawv xib hwb qab thiab taw tes mus rau ib lub tsev uas kem li plaub tsib lub tsev pem toj uas yog ib tsev Hmoob thiab, qhia xib hwb tias kom lawv mus lawm pem, tej zaum yim pem yog yim uas lawv nrhiav. Thaum no ces xib hwb mam rov los rau hauv tsheb, muab qhov chaw nyob tus tswv cuab sau rau nws saib, cas tus number kwv yees xis nkaus li yog plaub tsib lub tsev lawm pem toj. Nws thiaj mam hu kom sawv daws rov los nkag rau hauv tsheb. Xib hwb mam rov tsav mus li tsib lub tsev pem toj, ua cas yog tus number tsev 732 li tus tswv cuab sau rau nws. Vim lawv pheej nyob nram yim no ntev loo, ces lawv mus txog pem lub tsev ces lawv saib yog 732, thiab twb dhau tav su me ntsis lawm. Tus tswv cuab twb pib nyuaj siab thiab pheej tawm los nyob nraum qhov rooj sab nraud tos seb thaum twg xib hwb lawv mam tuaj txog. Vim tus tswv cuab no yeej paub pes tsawg lub tsheb, ces nws pom lawv los nres kiag ntawm ntug kev xwb ces nws yeej tawm plaws mus ntsib lawv thiab hu lawv. Nws hais rau lawv tias, txhob tias ntshe nej tsis nco qab thiab tsis tuaj lawm no rau sawv daws. Thaum no ces xib hwb thiab cov tuaj mam li nqis tsheb thiab nyias luag nyias rau ub rau no tig mus thov txim tus tswv cuab vim tias lawv tuaj lig rau lub rooj mov 12 moos tav su ntawd lawm. Tus tswv cuab cia li rub loo xib hwb tes thiab hais rau sawv daws tias, peb yeej npaj tiav tag lawm, tej qhua twb tos ntev lawm, kav tsij mus lawm hauv tsev mus muab rooj zaum, xib hwb yuav pib sai. Thaum no ces lawv mas thiaj li maj nuj maj teb mus lawm hauv tus tswv cuab lub tsev. Tas li no, ua tsaug koj tau los saib thiab mloog TKD Channel. Cia siab tias koj tseem saib thiab mloog lwm tsab ntxiv.